dito iti closer look iti boiling mud sulfur kakabsat dito badakbak daklan bukod Benguet. So mas makita yo kakabsat agburburok mas asok and even dagitoy basit nga pagayayusan na ko talagang pati danom agburburok mo't lang kakabsat. So talagang napudot niya as you can see in there dati may isang talagang small nga hole ijay abot ijay kat adang agburburok nya kat makita mo dito danger zone yan nga mabalin nga pan umabay lang nga basta-basta ijay ta delikado ta napudot garod kay mabalin nga malamaw iti maysa nga mapan iti dayta ket mayat nga may palagip kanya tayo kakabsat jay sao ni Apo Dios sao ni Jesus Christ ijay paltiing 3 nya 15 and 16 jay Revelations 3:15 and 16 kunana ijay nga amok ti aramidem nya amok asaan ka nalamis wenno napudot tarigagayak unay analamis wenno napudot ka kuma nga magsipot ta saan ka napudot ket saan ka met analamis ito prakan to ay nagkuha da ito nga warning ni Apo Diyos kanya tayo kakabsat nya balaag kanya tayo patigmaan kanya tayo kakabsat nga iti pamati tayo kuma ken Hesus Kristo adda nga pumudpudot ken pumudpudot faith to faith kakabsat nga haan kumang agbalin nga gagangay dayta nga pamati nga inawat mo kini Jesus Christ no si kakot believer kini Jesus Christ kabsat nagpintas nga kas buy-buyaom daytoy agburburok nga inaldaw dayta nga pamatim pumudpudot para kini Apo Dios kakabsat nya haan kumang iti problema pandemic krisis iso iti mangpa lamiis wenno mang paggagangay iti dayta nga pamatim no diket pumudot pay nga pumudot babaen iti ayat kin panagtalek mo kin panamatim kin ni Hesus Kristo nga iso iti nang subot kanya tayo jay cross ti Kalbaryo nga iso iti natay iti cross kakabsat tapno masubot iti basbasol iti amin nga tao ta si asin numan nga mamati ken kuana saan namatay no diket agbiag nga agnanayon nga iti cross kakabsat ket ijay nga nasabsaplit kakabsat asam nga iti napasama ken kuana nasaplit tapno datayo ket maaghasan ay kakabsat so daytoy iti panamati tayo kini Jesus Christ adda kadi nga pumudpudot ken pumudpudot hallelujah haan ko mga may-ari iti daddu mga blessing nga idi adati blessing nga kayat mo mabalin nga material dayta nyaman nga banag dayta no even sa lunat kakabsat idi naited kan kadaytang blessing naragsak ka maiyatirik na ngem idi meten mapan ti tiempo ni apayon kas lang agbalbalin meten nga gagangay dayta nga blessing nga isu nga inkarkararag mo ket haan ko mga kasati pamati kakabsat no kasanom nga inayat nga damo ni Apo Dios kasta ko maaging gana tatta kakabsat amen madaydayaw ti Apo kakabsat ani oray man ada pandemic ada krisis ti lubong anyaman ti mapaspasamak innal daw nga agburburok daytoy umas asok daytoy kakabsat what a God given gift iti daytoy nga lugar kanya tayo nga ada nga mangpalagip kanya tayo nga kastoy ko makapudot iti pamati tayo nga innal daw kini Apo Dios amen na yarig tayo man iti work kakabsat nga daje dadu mga kakabsat yar inkarakararag dati work da ti trabaho da tapno maadaan da ti trabaho idi naadaan da ti trabaho nagpintas terik nada agpaspasalamat da kini Apo Dios ngamni idi mabaybayag da mo ti trabaho kun iket ni Apo may stress da mo ti trabaho da madi da mo ti trabaho dan katayo kunak nga Lord han ko mga kasto ti pamati no di ket agiyaman tayo tani Apo Dios iti nangipan kang kay ti dayta nga trabaho mo kabsat no nyaman ti trabaho mahang ka nga maupupay nya hang kang ma-burn out ka kabsat burn on in Christ tanu adda ka kini Hesus Kristo you will burn on not burn out
In the name of Jesus. Hallelujah. Karakaron no ti Espiritu Santo, iso ti mangiturturay kan ka, iso ti mangigagayad kan ka, kin mangisurusuro ti amin nga aramidem kabsat. I tell you, it's good to work, it's good to have a family niya, ti relationship, iti business, anyaman ka kabsat. Adda nga pumudpudot kin pumudpudot. Akas agpatpatuloy tayo kini Apo Dios, akas tungtungpalan tayo iti pagayatan na iti biyag tayo kakabsat. So nga akas mabuybuya dito isang wana kabsat. Kasti ko mati pamati tayo. Kanya excited tayo kadi nga kananayon nga maki-prayer meeting, agbasa ti Biblia, agkararag, maki-fellowship kakabsat. Kanya nyaman ti style na online man dayta, face to face man dayta, wano small group man dayta, wano fellowship in the church. You are excited to go and feel the presence of God and to learn and to kung tayong makipag fellowship kadagiti kakabsat tayo, taamo tayo nga iso ti pagayatan ni Apo Dios kakabsat. Ken karkaro pay no ag-start nga ag-share kan, mangi-share ka iti sasaw ni Apo Dios, i-share mo ti testimony mi ti biag mo no kas ano na ka nga binalbaliwan ni Jesucristo kakabsat. Nya idi nga hano pay nga namamu kintatang amamu mo ni Jesucristo. So kada tayo nga namati believers of Christ, it's good to as we see this boiling mud, kastoy ti ka pamati tayo ngahan tayo pulos kadi nga aglamis nya akas kinuna na diay nga awan ko mati makapagsina iti ayat ni Apo Dios kanya tayon nga nakapadasen kinabalbaliwan kanya ko natayo nga na ka-experience iti born again kakabsat in the name of Jesus. So may sama na nga palagi, keep on praising God, keep on praying, keep on reading the Bible of God, the Bible kakabsat. And yes, nya kadagiti mat kung natayong adang haan pay nga namati na dapat dagiti ko natin yung hanpay nga namati kini Jesus Christ. Kuna namot lang ijay kakabsat. Jay baba namot lang day nga verse mabasa yo nya kakabsat jay 20 kuna na denggem adak ngagtaktak der iti ruangan ket agtuktukak iti ruangan no adda makangeg iti timek ko ket lukatan na ti ruangan sumrekak iti balay na ket agkalanglang kamto amangan. Amen. So kakabsat, sino ka man nga mangbuy-buya dayto katawan pa lang iti pudpudno nga relasyon mo kini Jesus Christ. Adda kadi nga akseptar mi so nakas Dios ken manubot iti biag mo kakabsat. Katagtuk-tuk iti pusam kadenggam ti timak na. Adda kadi nga pastrakem iti biag mo kabsat. Hanpay nga naudi ti amin kakabsat. Nya iti may samot nga term daytoy. Nakunakon tatay daytoy kabsat ket akas makita yo lumamaw daytoy kakabsat. No dati matinag ditoy talaga amot ang malamaw matay kakabsat. Ket just in case nya kunada nakarkaro pay iti pagturungan dagitihan nga mamati ken Jesucristo. Nya nakarkaro pay iti impierno kakabsat. Ta lake of fire diay ket daytoy ket sulfur lang nga makitkita yo kabsat. Ket nakaay-ay ta iti pagturungan iti haan nga namati ken Jesucristo ket diya ko natin yung impyerno napudpudot pa ingam daytoy kakabsat. Ket haan lang 1,000 years, 100 years, 1 million years, no di ket eternity. Forever kakabsat. Isu nga awisak no hangkaman nga namati kini Jesus Christ, ada ka din nga dawatom ti pamakawan iti Dios tayo kakabsat. Akseptaram ni Jesucristo iti biag mo. Ikompisar mo amin nga basbason mo iti Dios. Kat kunam Lord, italakon ko ti biag ko kan ka, surutan ka nakas ari ken Dios iti biag ko. May kakadi Jesus Christ iti biag ko. Kat mamati kakabsat kuna namot ijay siya sinuman nga manglukat. Iti retang ruangan kat umuneg to. Kat adapay nga makipangan ni Jesucristo kanya nakabsat. So kabsat nya kang kangahan pay nga namati nga awan pay tusto nga napudpudno nga relasyon mo kini Jesus Christ. Rombangan kabsat nga
akseptaron mo ni Jesus Christ habang kada ti oras mo. Amen. Yes. Kanya tayo mat nga namati. We keep on believing. We keep on trusting Jesus Christ. At dapat nga bumilbilag ka di pamatim. At dapat ka di nga mapapuyan. Babaen. Ititulong ti Espiritu Santo kabsat. So God bless you and thank you to support mo ito dating ministry and God bless you. God bless you. And Jesus loves you and Jesus cares for you. Thank you so much. So dito iti view na dito kabsat. Yeah. Ito yung Sulphur, Daklan, Bukod, Benguet. So mayat nakapashare tayo mat dito eh. Amen. So God bless you. God bless you. God bless you.